Es una pequeña culebra que no es de importancia médica, pero que pues desafortunadamente ya la mataron. La gente piensa que todas las serpientes son malas, nos pueden matar, pero pues esta no tiene pues esa capacidad, a menos de que seamos alérgicos, ¿no? Pero no nos puede hacer mucho, solo era cuestión de dejarla ir. Está sobre la vereda y pues quizá alguien que venía del monte con leña, no sé, la encontró y decidió matarla.